ti zaza kèl, i sa fé kèlk ti désin sur ma figure. Voilà. Dakor. Bon, ok. Eh, ou koné Groné ? Oui, mi koné. Mèrsi. Groné trankil. Lès mon Groné trankil. Lé bon. Na la mizik tout dèrièr, in ? Lanbians malagasy. Ah. C'est comme l'histoire de la momie. Ah, oui. Alors, c'est bon ? Ben, comment je sais c'est bon ? J'ai pas vu. Mais i san sa, hein ? I san ? Ben, ah bon ? Ben, mi san rien. Atann, la, dan le miroir, la. Ah, miroir, s'il vous plaît. Hein ? Allez, regarde dans le miroir. Alors, koman i lé ? Un vrai Malagasy. Ah, sa va, ben. Joli, merci. Ben voilà, maintenant, mi resanm in vré Malgash. Ah. 100 %. 100 %? 100 %. Ou lé pa koz malgash. É 100 % kan mèm. Non, mé pa 100 %, alé, 80 %. Alé, 99,9 %. Dakor, rienk 0,1 % pou koz malgash, ou koi ? Tout à fait, alé. Ah, ou lé pa koz malgash. Ah, si, si, si. Dans malgash ? Alé. La mizik laba ? Avèk zépol. Alé, zans avèk zépol.